Үтүө күнүнэн! Саас кэлбитинэн! Эһиги саас биэриини көрөөт, Сунтаар, аах, анаар, сайын! Бүгүн биһиги биэриибитигэр Библия Сумерки диэн тэрээһин туһунан сырдатыахпыт. Бу тэрээһин биһиги библиотекабытыгар буолар. Чэ киириэхкэйин! Библиотекаҕа киирээккин кытта оҕо аймах тоҕуоруһа түмсэн туох эрэ саҥаны арыйаары, билээри, көрөөрү-истээри долгуйа туралларын көрөҕүт. Никто на вопрос не ответит, за что все времена погибают невинные дети. Библия ночь, уонна Библия сумерки диэн ити бүтүн Россиятааҕы акция. Ол курдук кини бу биһи библиотекаҕа улус үрдүнэн библиотекаларга 2013 сылтан ыытыллар. Ол аата биһи быйыл 12 төгүлүн ыытабыт. Бу быйыл Улуу Кыайыы аҕыс сылын көрсө быйылгы Библия сумеркабыт «Свои герои» диэн теманнан буолла. Ол кудуото бүгүн туох сүрдээх элбэх оҕо сырытта, төрөппүттэр сырыттылар, кылаас салайааччылара сырыттылар. Ааҕар дьиэ хас биирдии оҕоһугар Улуу Кыайыы хайдах кэлбитин, кимнээх бу кыргыһыыга кыттыбыттарын, туох суолталаах кыайыы буолбутун ырдатар түһүлгэлэр оҕолору күүтэллэр. Бу Сталинград хоһугар тиийэн кэллибит. Манна ребус таайааһына баар. 1945 сыл дротиктарын табан ребус таайыахтааххын. Военный госпитальга хайдах эмтэниллэрин көрдөрөллөр. Уонна развивка для ума диэн. Биһиги бүгүн Библия сумерка темата Сталинград туһунан. Бу Сталинградтарга бу холобура миэхэ кэлэн эппиэттииллэр памятниктары, Сталинград памятниктарын. Уонна баллаана араас боппуруостарга эппиэттииллэр. Билигин биһиги Курскай битваҕа киирэбит. Бу манна танка оонньуута диэн туох оонньуу баар эбит. Онтон ол онно халдааттаах оонньуу диэн. Биһиги Ленинград блокадатын хоһугар киирдибит. Манна библиотека үлэһиттэрэ мастер-класс үөрэтэ сылдьаллар, гвоздиканы гыналлар. Манна өссө блокадный ласточкалар бааллар, баҕа санааларын этэллэр. Онтон манна полевой куукуна үлэлиир. Бу халааттары аһылыктара гречка, килиэп. Билигин биһиги Ильмень күөлүн хоһугар киирэбит. Манна автомат таҥааһына баар. Билигин биһиги битва под Москвой хоһугар киириэхпит. Бу манна хамаанданан интеллектуальнай оонньуулар буола тураллар. Хас биирдии түһүлгэ ыалдьытыгар билиини бэристэ, Улуу Кыайыы суолтатын дириҥник арыйда, тэрээһиҥҥэ сылдьыбыт эрэ бары астынан барда. Велосипед солдаттар баартыр, геройдар. Би сахалыы кэнигэр. Винтовка саҕаламмын курдук эти деталларын деталан баран төптөр хомуйан сертификат ылбытым. Кыргыттар эһиги тугу гыныгытый? Гвоздика оҥордубут. Хаатыскаҕа түстүбүт. Баҕа санаабытын хуруйдубут. Гречка иһэтибит. Биллиһин фашист баһылыга биһи чаҕыл күүспүтүн кыайыы сырдык дьарылыгыйан биһигини кууспутун өстөһөн ханна сан сылдьар өстөһөн ханна хайыһар сите онно сыты булдьа сите сыдам хайыһар Кыргыттар, эһиги бу тэрээһиҥҥэ тугу саҥаны биллигит? Мин «Защита Ленинграда» диэн хоско бу маннык гвоздика онордум. Родина мать диэн өйдөбүнньүк Сталинградка баар эбит. Сталинград дьиэтин харыстаабыта Сержант Павлов. Фашистар Ленинградка кэлэн баран хаһан даҕаны чычаах кэлиэ суоҕа диэбиттэр. Ону кинилэр жестяной банкаттан ласточка гыммыттар, баҕа санааларын суруйан баран. Эһигини кытта бииргэ саас биэрии, Сунтаар, аах, анар, сайын. Аныгы сатыырга көрсүөххэ диэри.